мы сэ къэсщэхуам. Мыр сыт, ӏей? Мы си дэлъхум Нэжэгужи, ӏейуэ. Згъэгуфӏэну си дэлъхум ипхъу цӏыкӏум къыхуэсщэхуащ мыр. ӏэфӏыкӏэ защӏэу ӏэфӏыкӏэ зыхэлъыр. хъарзынэ хэлъым абы. Сэри къысхуэпщэхуам хъутэӏэ. Ди гъунэгъу тыкуэным щӏэтщ, къэщэху. Сыт уэ илъэсыщӏэм пщэфӏынухэр къызжеӏэ. Щӏэщыгъуэ гуэр яхуэсщӏынщ жызоӏэри сымыщӏэ. Уей, Алыхь, ауэдэ гукъыдэж симыӏэ сэ. Мыбы итыр сыт? Болэ жыӏэу ит хьэмэрэ? Балэ жи, балэ. А, балэ жи. Балэ жыпӏантӏэ. Сыт езыри умыпщэфӏу зыфӏэбгъэкӏынура? Тхьэ, супщэфӏыным-тӏэ сыт сщӏэн? Умыпщафӏэу ядэ мыдейхэм. Мис а зыхэупцӏа ижьы слъагъукъым а Оливье жиӏэрэ слъагъукъым абы и цӏэри езыри гъащӏэ. Ар хэмытын сыхуейм. Махуэ псокӏэ апхуэдэу щысынущ ар бупщэфӏу. Э, кафем заказать сщӏынщи, куэдыщэ абы Ауэ а зэрылъу пхуашэм йомыгъэлъ, укъащӏэнущ, укъащӏэну. Сыкъащӏэм хъуну срагъэкӏыжыни занщӏэу, уэ Сэ пхуэщӏэн илъэсыщӏэр сфӏэфӏри, а спщэфӏэн тхьэр сэри сбэлыхьу сфӏэфӏым, ауэ иужькӏэ псейм дей зыгуэрым зыгуэр пхущӏилъхьауэ, ар къыщӏэпхыу щызэтепчым дей. Сыпыжьрэ Сэ хуэстхащ. Мы гъэм хуэстхащ, ауэ пщӏэ уэс дадэм. А, тхьэ, уигу илъым уэ хъыджэбз. Письмо жыхуиӏэр пщӏэрэ? Лӏо къыпхуищӏэну хуэптхаӏэу? Къысхуещӏэ илъэс къэс мы гъэми къысхуищӏэнщ Алыхьым жиӏэм. Щуи. Къысхуещӏэ. Ар сэ уэс дадэ дыдэу къысхуищӏу жызмыӏэнт, ауэ си ӏуэху хэлъым сэ хэт ищӏэми ящӏэ. Сэри сыхуейщ ауэдэу. Хуэптха, атӏэ хуэтх уэри. Хуэптха Уэс уэс дадэм? дадэми. Атӏэ уэс дадэм узыхуейр хуэптхын хуейкъэ пхуищӏэн щхьа? Алыхь хуэзмытха икӏи хуэзмытхыну. Сыткӏэ уэ? Делэ сыхъуа, ӏей. Сэ сыделуращ абыкӏэ жыпӏэну узыхуейр. Делэу жысӏэнураӏым, ауэ цӏыхухъущ ар. Хуейм езы къретхэ япэ.